para bunda-bunda di rumah, waktunya aku mau unboxing lagi nih. Ini aku pesen tas dari Shopee Live. Pokoknya toko Shopee ini tuh langganan aku banget. Kalau aku mau pesen tas branded, harganya jauh lebih murah dari counternya. Dan aku pesen Payla Flap Backpack warna pink, brandnya dari London Berrywear, dan ini tuh bahan tasnya dari kulit jeruk. Pokoknya ini direkomendasin banget ya buat para bunda-bunda mau beliin anaknya tas, karena sebentar lagi mau masuk sekolah. Dan di dalamnya ini sudah berlapis furing, ada 2 ruang, ada zippernya juga, dan zipper utamanya pokoknya aman banget. Dan di samping kanan kirinya juga ada tempat untuk naruh minum ya bunda. Ini tuh tasnya harganya murah banget ya bunda, cuman 160 ribuan aja. Cus, linknya nanti aku taruh di komen.